Manipuri Governor Ajay Kumar Balaga Yanakiba amagi matung ina kulai pumba pikatuna ingna chigna leiraba arambai tengolgi tengoloi sing kulai pikalakpa watpagi phapani haina Home Minister Govindas Konthokjamna mara surakliba ase yaba ngamloi haina All Andro Mera Paibi Association ki President Junga Kham Tolapatina phongdokhrei Wapham ase arambai tengolgi tengoloi sing enai phajin kiba adu yaningdaba phongdoktuna ngase Andro Kaithelda leiba Andro Pureilomba sanglena pangtokkiba wakat infam amada mahakna phongdokkibane All Andro Mera Paibi Association Sindra Pangtokiba Wakat Infam Aduda Magna Makatana Hai Manipuri Governor Ajay Kumar Balaga Yanakiba Amagi Matung Ina Arambai Tengol the Pairamba Kulai Pumba Pikat Krabane Kulai Pikat Kraba Matung Masa Masagi Hingnaba Lambi Tiduna Tabak Shuba Nomba Amade Masagi Mahitam Duna Lay Kraba Icha Sing Koitan Tanaraga Pana Bhonarpa Amade Tengoloi Mari and Nigena Fazin Kiba Asianing Day and Nigena Fazin Kiba Sing Ado Kulai Pikalakpa Wat Pedagi Pabani Haina Home Minister Mara Surakliba Asi Yaning Hana Mamangda Governor Yanakiba Wapham Adu Nathairaga Chatarakliba Tawong Ase Lamdam Asigi Miyam the Yabangamloi Haina Magna Makata K. Wakat Mifam Aduda Saruyakiba Imasina Arambai Tengol terrorist nate Arambai Tengol Git Tengoloi Sing Paba Yaroi Fakiba Thomi Sing condition Amate Yautana Tadoka Dabani Amate Ita Sing Farabade Mama Aikwishu Pabiyu Haina Taba Blekat Kaya Payuna Kolaukaya Amasu Lauke. Kulai pumnamak sinakraba matung asida hausipo amak kulai watlawe haina makoina maranchi bire harga asigi damakta isa mari bo phabiba makoi adu yani makoi admaina phabiba du yaning de yana kraba matungina pumnamak sina thokraba isa singne aduna makoi gi sinfam simia mawaina makoi tangdu laitana leizarbane makoi kulai loi sinakraga ingna makoi mahamaki laila sutam dawba Magi Hingnaba Simpam Loina Tanduna Simpam Daguna Lerabane Aduga Hosik Amak Nohona Husik Kulai Watlawe Haina Makoi Sumaina Moy Mari Bishop Habire Matang Pagani Haba Askumbasi Tawongsi Kwa Yazaning De Mama Amawaina Kwa Yazaning De Masi Yarba De Masiki Tawongasi India Sarkarna State Sarkarna Ena Masi Pumna Maxi Tatopio Asumbai Damakta Mama Kwa Sibagitana Lepi